IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom iti City Government of Laoag ang mga ramid iti Maysa Festival. Paglalabanan da iti agduduma barangay wenno cluster tapno itampok iti bukod da a produkto. Daytoy ket kalpasanan adlawan ni Mayor James Brian Alcida nga awan iti bukod nga identidad ti Siudad may panggap kara iti produkto. May naikiti daytoy nakikoordinari suna iti City Tourism Office sa sekna na iti nasao a banag. Wala po kastoy, ada one product per barangay nga programa tayo nga agdama. Yung tatangga po tada di gijay kakaruba nga barangay at papada iti produkto na iso nga i-launch na i-backmet initially iti barangays nga one product, mabalin na dapat one product per cluster. So if there are 10 clusters iti Laoag City, ada walong ada sa pulong nga produkto kasi 8 barangays per cluster na kuha. So tapno ada bukod tayo nga identity. Hindi last year ako, napansin ko ngamin nga awan dito bukod tayo nga identity nga product. Noong may dito longganisa, pinakbet, empanada. Kaya siyempre adami kami imunan nga city or municipality and municipalities nga ken gagem dito yan. So kinasalita tayo ako iti Committee on Tourism nga mangyuswat iti ordinansa nga ti cultural tangible heritage. Dito ako nga mingkit in research ko, in research me, nasasalitaan mi iti Committee on Tourism, niya ako Major daw, nga obrahin tayo dito kasano, wala na. Let's say kung ma-intay Pampanga, the brand da nga sisig. So sisig bagda. Dati dumit sisig tayo. So kuna, i-review ka di history, no ana talaga bagi ti Laoag, then come up with an ordinance nga dito talaga identity tayo. So after that, no mo branded ni Jai, amin ton ordinance nga ka-align iti tangible cultural heritage or food, mga ramid tayo to iti mesang festival nga aglalaban digitoy na duma-duma nga barangays or tattao nga tagluto. So, let's say kung example lang, paksiw, highball. Dito abong bagit Laoag. So the history na data kaputa high voltage kunada it will give you a kick early in the morning. So DJ apo nga naobra dising ordinance lusay bagit event lusay di amot sa baling nga lugar iti lusay. So nga rabidad na ito ordinansa tanong din kita apo maprotektaran nga bagit tayo talaga ako. Kabayatan na inayon ni Alcida plano da pay at imang putar ti ordinansa amang bigbig karagi ti agdudo mga produkto tapno makuna nga identidad ti Laoag dagitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.